Joan Kamen. Napadayawan, dagiti sa 15 a Beterano, iti probinsya ti Ilocos Sur, kaspaset pailaeng ti maika 83 anibersaryo. Iti araw ng kagitingan, idila nga kalman. Binigdig ti Ilocos Sur Provincial Government, dagiti si bibiyag pa a World War II veterans. Kapo iti kinapaot da, kit dito iti panangipakita da iti kinatidker, ken manayon akababalinda. Nataliyaw tinagbalin a sakripisyo da, idi a tiyempo ti gubat, kit panangraem da iti pagilian, kontra kadagiti si makop agan ganaet. Dito'y pa'y anang ibasaranda, iti pigsat pailaeng dagito'y, bueno, at ipigsat da pailaeng kadagiti agundaway, kit isumet ti kinabileg ti pagilian, kadagiti adupay akari. Maragsakan met dagiti Beterano, iti awansar de suporta ti gobyerno kadakwada, agraman kadagiti pampamilyada. Kadwa iti 99.5 Lawag, Idol John Gistin, Tatak, or MN.